Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Регина Кубайкина тата Петӗр Атте. Вӑл шыва кӗртекен Иоанн пророк ячӗпе ҫуралнӑ лартакан чиркӗвӗн настоятелӗ. Петӗр Атте, паянхи калаҫӑва эпир типпе халалласшӑн. Анчах та унччен маларах ҫӑварни пирки калаҫса илер-ха. Вӑл кӑҫал хӑҫан килет тата ӑна мӗнлерех ирттермелле? Ҫак эрнесенче пирӗн тӑрӑшас пулать пӗр-пӗринпе тӗл пулма, пӗр-пӗринчен каҫару ыйтма. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑвашсен хушшинче, вырӑссен хушшинче те пур йӑла-йӗрке хӑнасем тӑрӑх ҫӳреме, пӗр-пӗринчен каҫару ыйтса, чӗрене тасатса аслӑ типпе кӗме. Ҫӑварни эрни пуҫланнӑ чуне эпир Христос Турӑмӑрӑн сӑмахӗсене Евангели, Матфей ҫырнӑ Евангели ҫинчен вулатпӑр, Христос Турӑ аслӑ суд ҫинчен каласа парать. Мӗнле пуласси кашни ҫынна вилӗм кӗтет. Эпир ӑна питӗ лайӑх пӗлетпӗр. Анчах та ҫӗр ҫинче пурӑнакан ҫынсем эпир хамӑр шухӑшӑмӑра нумайтарах ҫӗр ҫинчи япаласем ҫинчен тытатпӑр. Мӗнле ачапчасене ӳстересси е ӗҫре мала тухасси ҫинчен, чаплӑ пурӑнасси ҫинчен. Ҫав шухӑшсем тӗп шухӑша пирӗнне, вилӗм ҫинчен шухӑшламаллине, хупласа хураҫҫӗ. Анчах та вилӗмӗ пире кӗтсе илет. Мӗн пулать-ха пире вилӗмӗ ҫитсен? Ҫавӑн пирки пире Христос Турӑ лайӑх ӑнлантарса парать. Вӑл ӑнлантарса панӑ тӑрӑх, ӗмӗрлӗх пурнӑҫа савӑнӑҫлӑ вырӑна ҫӗр ҫинче ырӑ ӗҫсем туса пурӑннӑ ҫынсем кӗреҫҫӗ тет. А кам ҫӗр ҫинче усал туса пурӑннӑ, вӗсем кӗреймеҫҫӗ. Тӗрӗслӗх ҫынсем хушшинче пулмалла. Анчах ҫав тӗрӗслӗх ӑҫтан тупӑннӑ-ши? Тӗрӗслӗхе пире пурсӑмӑра та Турӑ ӑс-тӑнӑшне вырнаҫтарнӑ, ҫыннӑн кӑмӑл-сӑпатӗнче. Ҫӗр ҫинче тӗрӗслӗх пулман пулнӑ пулсан, ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче пурӑнакан ҫынсем пӗрне-пӗри вӗлерсе типтерме пултаратчӗҫ, вӑйлӑраххисем яланах вӑйсӑррисене хӗсӗрлетчӗҫ, мӑнраххи аслӑраххисем кӗҫӗннисене пӗтеретчӗҫ. Турӑ ҫынна ӑс-тӑн панӑ. Ҫав ӑс-тӑн пирки эпир тӗрӗслӗх мӗн япала тӗрӗс, мӗн тӗрӗс мар тесе шутлатпӑр. Анчах пур ҫынсем вӗсем тӗрӗслӗх ҫине пӑхмаҫҫӗ. Тӗрӗслӗх пӑч пулман пулнӑ пулсан вӗсем ӗнтӗ нумай ҫылӑх туса хӑйсене хӑйсем пысӑка хума пултаратчӗҫ. Анчах та ҫын вилсен ӑна Турӑ суд туман пулсан ҫын валли тӗрӗслӗхе пӑхӑнма ним тивлечӗ те пулмастчӗ. Христос Турӑ каланӑ тӑрӑх, кам ҫывӑх ҫынна юратать, ӑна ырӑ тума тӑрӑшать, чирлисене больницӑна пырса пӑхать, выҫӑхнисене тӑрантарать, ҫарамассисене тумлантарать, тӗрмесене кайса унта ларакансене пулӑшать. Ҫавӑ тет Христос Турӑмӑра ырӑлӑх тунипе танлашать те вӑл ҫынсене Турӑ суйласа илет ӗмӗрлӗх ырӑ вырӑнта пурӑнма. Календарьпе вот хӑҫан ҫӑварни эрни вот вӗҫленет тата типӗ хӑҫан пуҫланса каять кӑҫал? Кӑҫал ҫӑварни эрни пуҫланать 23-мӗш нарӑс уйӑхӗн 23-мӗш кунӗнче. Вӗҫленет вӑл пуш уйӑхӑн иккӗмӗш кунӗнче, виҫҫӗмӗш кунӗнче вара эпир аслӑ типпе кӗретпӗр. Ҫак аслӑ типпе кӗриччен мӗнле ӗҫсем туса ӗлкӗрмелле-ха пирӗн? Мӗнле хатӗрленмелле ҫак тапхӑра? Вот ҫак тапхӑртан те пӗр-пӗринчен каҫару ыйтса ӗлкӗрмелле, ахальтен мар, каҫармана тесе чун-чӗререн ҫынни чӑнах та каҫартӑр тесе тӑрӑшмалла. Хамӑра кӳрентернисене те хамӑрӑн чӗререн каҫармалла. Мӗншӗн тесен Христос Турӑ каланӑ, эсир, тет, хӑвӑр каҫарсан, Турӑ та, тет, сире каҫарать. Вот типпе кӗрсен час-часах хӑшӗсем калаҫҫӗ, ку апата эп ҫиместӗп, ман ҫиме юрамасть теҫҫӗ. Вот тӗрӗс-и ҫав апат ҫимӗҫ енчен кӑна мар вӗт-ха, хамӑра ытти енчен те кӑштах кӑна мӗнрех тытмалла, сӑпайлӑрах. Сӑпайлӑрах тытмалли паллӑ ӗнтӗ вӑл. Чи малтан эпир хамӑра апат-ҫимӗҫ енчен хӗстеретпӗр. Типӗ апат кӑна ҫиетпӗр. Типӗ апат мӗн вӑл? Мӗн ӳсет ҫӗр ҫинче? Ӳсен-тӑрансем, курӑксем-и? Анчах та аш-какай, сӗт-ҫу, ҫӑмарта, пулӑ ҫак типӗре ҫиме юрамасть. Аслӑ типӗ тетпӗр ӗмӗрне, ахальтен мар. Пулӑ ҫиес кунсем Турӑ Амӑшне ырӑ хыпар каланӑ кун тата Христос Турӑмӑр Иерусалиме кӗнӗ кун. Вӑл ӗнтӗ Мӑнкун ҫитиччен пӗр эрне маларах пулать. Хальхи вӑхӑтра чиркӗве ытларах камсем ҫӳреҫҫӗ? Тӗрлӗ вырӑнта тӗрлӗрех пулма пултарать тесе калама пулать. Мӗншӗн тесен ялти ҫамрӑксем нумайӑшӗ халь. Килӗсенче пурӑнмаҫҫӗ, Мускава туха-туха кайса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чиркӗве ҫӳрекенсем ҫамрӑксем нумаях мар. Хулара ҫамрӑксем те ҫӳреҫҫӗ. Анчах та пирӗн республикӑра нумайтарах аслӑ типпе тытма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче пайтах сахал ҫӳрекен ҫынсем чиркӗве типӗ тытса пырса ҫылӑхӗсене каҫарттарса Христос Турӑмӑрӑн ӳсӗпе ӑша илме тӑрӑшаҫҫӗ. Аслӑ типӗ вӑл мӗнле йӑла, мӗне пӗлтерет вӑл? Аслӑ типпен те эпир чи аслӑ праҫниксен праҫникне Мункуна кӗтсе илес умӗн тытатпӑр. Вӑл ҫыхӑнать Христос Турӑмӑр пирӗншӗн, ҫынсемшӗн хӑйне хӑй ирӗккӗн парнене кӳнине аса илсе. Вӑл асапсем тӳссе пирӗншӗн вилет, ҫӗр айне пытарӑнать, анчах та хӑй малтан каласа панӑ пекех виҫҫӗмӗш кунне чӗрӗлсе тӑрать. Ҫав чӗрӗлсе тӑнӑ куннен те эпир Мӑнкун кунӗ тетпӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн валли ҫӗр ҫинче пурӑнакансем валли вилӗм пӗтнӗ. Христос Турӑ чӗрӗлсе тӑрса пире те ӗмӗрлӗх чӗрлӗх панӑ. Пӗр эрне типӗ тытсан, кайран сыпма кайма юрать-и чиркӗве е урӑхларах лару-тӑру унта? Ӑнлантарса парӑр-ха ҫак пулӑмсене. Пирӗн ҫынсем ӗнтӗ нумайӑшӗ камӑн чӑтӑмлӑхӗ сахалтарах, пӗр эрне тытса сыпма пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Унтан хӑйсем валли типпине чакарма та пултараҫҫӗ. Чӑтӑмлӑраххисем ӗнтӗ мӗнле пуҫлаҫҫӗ ҫавӑн пек вӗҫне ҫитиччен тытаҫҫӗ. Ку япала ҫынтан хӑйӗнчен пӗрре килет, тата тепре ҫыннӑн сывлӑхӗнчен те килет. Мӗншӗн тесен пур чирлӗ ҫынсем вӗсене чӑн та ӗнтӗ типӗ тытма, хытӑ типӗ тытма кирлӗ мар. Вӗсем хӑйсем типӗ тытса хӑйсен сывлӑхне тата пысӑктарах сиен тума пултараҫҫӗ. Ун пек ҫынсене Турӑ каҫарать. Йывӑр ҫынсем пур, вӗсем ача йӑтса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен татах хытӑ типӗ тытма кирлӗ мар. Вӗсен ачана ӳстермелле. Кӑкӑр ӗмӗртекен хӗрарӑмсен те типӗ тытма кирлӗ мар. Вӗсем татах хӑйсен ачине тӑрантарса усранипе вӗсен йывӑрлӑх пулать хытӑ типӗ тытсан. Ҫавӑнпа ун пек ҫынсене чиркӳ каҫарать. Каҫарать. Унсӑр пуҫне шкул ачисем пирки ыйтас килет. Шкул ачисем пирки те татах шкул ачи хӑйӗн чӑтӑмлӑхӗнчен, ҫирӗплӗхӗнчен килет. Вӗсем валли каникулсем пур. Каникул кунӗсенче канлӗн типӗ тытса чиркӗве кайса пая кӗме пулать. Анчах та шкулта вӗреннӗ чуне кӗҫӗннисене, пӗчӗккисене типӗ тытмах хистермест чиркӳ. 12 ҫула ҫитиччен. 12 ҫултан иртнисене типӗ тытма хушать. Анчах та вӗсем те ӗнтӗ хӑйсен вӑйӗ ҫитнӗ таран, сывлӑхӗ панӑ таран типӗ тытма пултараҫҫӗ. Аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче тата мӗнле ӗҫсем тума юрамасть-ха? Эпир пӗлнӗ тӑрӑх ытларах ӗнтӗ савӑнӑҫлӑ ӗҫсем пек лару-тӑру ирттерме юрамасть, праздниксене те ытларах тухса ҫӳремелле мар теҫҫӗ ӗнтӗ. Тӗрӗс калаҫҫӗ. Вот туй тумаҫҫӗ, венчет тумаҫҫӗ аслӑ типӗ вӑхӑтӗнче ытти типӗсенче те. Унтан тата аслӑ типӗре день рожденисем туса ҫуралнӑ куне аса илсе ӗҫкӗ-ҫикӗ тума кирлӗ япала мар. Мӗншӗн тесен хурлӑх типпи вӑл, аслӑ типӗ. Эпир хамӑр ҫылӑха кӗрсе пурӑннӑшӑн, ӗмӗрлӗх пурнӑҫа кӗме тивӗҫ ҫуккишӗн хуйхӑрса типӗ тытатпӑр. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ савӑнӑҫлӑ кунсем пирӗн валли вӗсем типпӗн йӗркелӗхне пӑсаҫҫӗ кӑна. Тавтапуҫ сире, Петӗр атте, пирӗн пата килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен.